At pius Aenēās per noctem plūrima volvēns, ut prīmum lūx alma data est, exīre locōsque explōrāre novōs, quās ventō accesserit ōrās, quī teneant, nam inculta videt, hominēsne feraene, quaerere cōnstituit sociīsque exācta referre. Classem in convexō nemorum sub rūpe cavātā arboribus clausam circum atque horrentibus umbrīs occulit. Ipse ūnō graditur comitātus Achātē, bīna manū lātō crispāns hastīlia ferrō. Cui māter media sēsē tulit obvia silvā, virgine sōs habitumque gerēns et virginis arma Spartānae, vel quālis equōs trēisse fatīgat Harpalycē volucremque fugā praevertitur Hebrum. Namque umerīs dē more habilem suspenderat arcum vēnātrīx dederatque comam diffundere ventīs, nūda genū nōdōque sinūs conlēcta fluentīs. Ac prior “heus” inquit “iuvenēs, mōnstrātē, meārum vīdistis sī coīcum errantem forte sorōrum succīnctam pharetrā et maculōsae tegmine lyncis, aut spūmantis aprī cursum clāmōre prementem?” Sīc Venus et Veneris contrā sīc fīlius orsus. “Nūlla tuārum audīta mihi neque vīsa sorōrum. Ō quam tē memorem, virgō! Namque haud tibi vultus mortālis nec vōx hominem sonat, ō dea, certē. An Phoebī soror an nymphārum sanguinis ūna? Sīs fēlīx nostrumque levēs quaecumque labōrem et quō sub caelō tandem, quibus orbis in ōrīs iactēmur, doceās, ignāra hominumque locōrumque errāmus ventum hūc vastīs et flūctibus āctī. Multa tibi ante ārās nostra cadet hostia dextrā.” Tum Venus “Haud equidem tālī mē dignor honōre, virginibus Tyriīs mōs est gestāre pharetram purpureōque altē sūrās vincīre coturnō. Pūnica rēgna vidēs, Tyriōs et Agēnoris urbem, sed fīnēs Libycī, genus intractābile bellō. Imperium Dīdō Tyria regit urbe profecta germānum fugiēns. Longa est iniūria, longae ambāgēs, sed summa sequar fastīgia rērum. Huic coniūnx Sȳchaeus erat, dītissimus agrī Phoenīcum et magnō miserae dīlēctus amōre, cui pater intāctam dederat prīmīsque iugārat ōminibus, sed rēgna Tyrī germānus habēbat Pygmaliōn, sceler ante aliōs immānior omnīs. Quōs inter medius venit furor, ille Sychaeum, impius ante ārās atque aurī caecus amōre, clam ferrum incautum superat, sēcūrus amōrum germānae, factumque diū cēlāvit et aegram multa malus simulāns vānā spē lūsit amantem. Ipse sed in somnīs inhumātī venit imāgō coniugis ōra modīs attollēns pallida mīrīs, crūdēlis ārās trāiectaque pectora ferrō nūdāvit caecumque domū scelus omne retēxit. Tum celerāre fugam patriāque excēdere suādet auxiliumque viae veterēs tellūre reclūdit thēsaurōs, ignōtum argentī pondus et aurī. Hīs commōta fugam Dīdō sociōsque parābat. Conveniunt, quibus aut odium crūdēle tyrannī aut metus ācer erat, nāvīs, quae forte parātae, corripiunt onerantque aurō, portantur avārī Pygmaliōnis opēs pelagō, dux fēmina factī. Dēvēnēre locōs, ubi nunc ingentia cernis moenia surgentemque novae Karthāginis arcem, mercātīque sōlum factī dē nōmine Byrsam, Thaurinō quantum possent circumdare tergō. Sed vōs, quī tandem, quibus aut vēnistis ab ōrīs quōve tenētis iter? Quaerentī tālibus ille suspīrāns īmōque trahēns ā pectore vōcem: “Ō dea, sī prīmā repetēns ab orīgine pergam, et vacet annālīs nostrōrum audīre labōrum, ante diem clausō compōnet vesper Olympō. Nōs Troiam antīqua, sī vestrās forte per aurīs Troiae nōmen it, dīversa per aequora vectōs forte suā Libycīs tempestās appulit ōrīs. Sum pius Aenēās, raptōsque ex hoste penātīs classe veō mēcum, fāmā super aethera nōtus. Ītaliam quaerō patriam et genus ab Iove summō. Bis dēnīs Phrygium cōnscendī nāvibus aequor, mātre deā mōnstrante viam, data fāta secūtus. Vix septem convulsa undīs Eurōque supersunt. Ipse ignōtus egēns Libyae dēserta per agrō Eurōpam atque Asiā pulsus. Nec plūra querentem passa Venus mediō sīc interfāta dolōre est. Quisquis es, haud, crēdō, invīsus caelestibus aurās vītālīs carpis Tyriamque ad Veneris urbem. Perge modo atque hinc tē, rēgīna, ad līmina perfer, namque tibi reducēs sociōs classemque relātam nūntium et intūtum versīs aquilōnibus āctam, nī frūstrā augurium vānī docuēre parentēs. Aspice bis sēnōs laetantī sagmine cycnōs, aetheria quōs lāpsa plāga Iovis āles apertō turbābat caelō. Nunc terrās ōrdine longō aut capere aut captās iam dēspectāre videntur. Ut reducēs illī lūdunt strīdentibus ālīs et coetū cīnxēre polum cantūsque dedēre, haud aliter puppēsque tuae pūbēsque tuōrum aut portum tenet aut plēnō subit ōstia vēlō. Perge modo et, quā tē dūcit via, dērige gressum. Dīxit et āvertēns roseā cervīce refulsit ambrosiaeque comae dīvīnum vertice odōrem spīrāvēre, pedēs vestis dēflūxit ad īmōs et vēra incessū patuit dea. Ille ubi mātrem agnōvit, tālī fugientem est vōce secūtus: “Quid nātum totiēns, crūdēlis tū quoque, falsīs lūdis imāginibus? Cūr dextrae iungere dextram nōn datur ac vērās audīre et reddere vōcēs?” Tālibus incūsat gressumque ad moenia tendit.